Kohi ko ni mea mai be tahini. Oi aho. Tau kamata pe kotoa e o wau I moani. O more, malo. Iyo mokataki be, untolo ko na matapa, kay whakango nga tupe. Malo masi, aho eiki, angeu ku. Hongo mai e hiwa e kau angi lo, o la ni. Hange peko ku whahauha atu. O le mea mai beta ahini o e aho, mo whamore e tā I atu mā oni, e mo mea hake ki o lunga. Mea mai e tāine mo I kau whakau, wa whiao mai pe ai, ano mea anga ki mua ki he, māro awito. Teike ka mata e Paula tu a tau tolu. Ko tahine ia o ko ne mo'i ana o loto pe ia. Kai to ia hatai mi ke he ia. Tau whakawhetai ai peki tau tolu. Loto pe ia he taimi hono matoa pe. Ka. Mo mea ke olunga kataki. Mo mea ke.
ke ko foi kau. Mo mea ngā he ta whaki ki he ko foi kau. Ko ia, mo rawa ke ki ai. Mo mea ngā e sea koe nā. Malo, mo mea i puki lalo. Himi ulo ki. Peki, taimi mai peki ni wale ti te te uki ai. Pekau, ka Moimoi, mea mai di. Tai dargi mo dolo, ko dobe. Mo mea mai he aho koe ni. Hua whatamai pa mo alo. Ka mo lau maare maoni oni. Mo e kamata. A dau lotu mo e whawheta. O ia honi. Upe mua ke o kamata ki he tau ki lot no be. Ke dau lotu. E lau maari e hifo mai ki o mau whareni. Haere mo mafi aivi hokelesi. Haere mai ki he mau whakatahani. Haere mai mo haivi mehelangi. O tufa ho o whage mau whonuai. Holy Spirit, come into this house. Come with the power of your grace. Come together us. Come and fill us with your love. Amen. Koe whalafola hini, e kamata ake e tau ngā ue, maunga onga e pongpongini. Koe te ao, honga fulu mai whae mi, te ao taha whae mi, mō ka taki o mea hake ke tau hira. E iki, koe ofa a au. Koe moana loloto. Pe angalo hifo ki ai, e ku ngahi angahia. Pe a kou ufi, e ku kovi kotoa pe.
anga. O kalanga I kina, koe maanga ia. Pea ata ina, ki mani kotoa pe. vai mo loto. E popo e taulani, hoku lauma li holi, e awongo yo ilo, ai ofa tailata. Tu i o taimi mo i tāniti. Mau puno watu ke awhiona. Mau tāpa fua hoa wha eiki. Sa tai si hoa ele hae a awhiona. Hani awhi ai muni u hape mo more ngahi tau tangata. Ka mau tolonga ko taimi si. Hange halo a kau e maunga ngana. Tua awhiona ko e alifa pe foki ko e omeka. Kamadaanga a Fiona pe foki ko koe ngataanga. Koe o tua Fiona ku tau mahaku lea. Tua Fiona ke toka i mananga. Koe tua Fiona mau unu mai ke hao o e whare tapuni. Ke hiki hake ha whelau lau whakwetai ki a Fiona. Koe ko ofa mo tauhi ai kaunanga koe ni i he senturi e taha. Kage ofo e o tua I ho tauhi. Ko I he kamata anga na ke fola pe na iai me he ikai. O tua a Fiona koe mohu keles, mohu ofa. Ko tua a Fiona o kai ke whiriwhiri manako ho to ngai ai whahinga ho kakai. O whiwitai ato e tua. Kui koe maka maile koe ni o mau heni ai ke whai ai whakawhetai. Tara he fola, ka lahe maungau e te mawau ke whito fulu. Ka lahe maungu te mawau ke wango fulu. Hako tau whakage eiki koe ni. Mau whawhetai ki a Fiona. He whaki e ngahi tau, ngahi aho. Pefo ngahi mahina. Ke kaunanga koe ni, he aho whako koe ni. Tara he tangata koe kamata lelei hangaue, koe kamata pe mo e a Fiona. Ko hinga e o tua mau kore ki hifo me ho talo ni. Hifo lau mare maani o ni ke mau lolotonga. Ta taki pe o tua ngahe o wau he aho koe ni.
ke lang ia mawai pe a Fiona. We thank you, Father, for this opportunity. We thank you, Lord, for this blessing that we come here today and give you the thanks and the praise that you deserve. 100 years, Heavenly Father. We thank you, Lord, for all those years that you've guided this servant of yours, protected her children, her grandchildren, and your great-grandchildren. We ask, Lord, that you descend into this place at this very hour. May you alone be glorified, Lord, for everything you've done, not only for us, but also for this lady and the family and everyone here today. We offer up, Lord, our prayers and our thoughts and our thanksgiving. In you, Jesus, we pray. Amen. Karak Paula, o katong Latu whakawhetai, o Vaopako loani, te au tahabalo ngahi sa me. Whakawhetai ke asi hova, he kulele ia, o tolonga o ta ngata, aene ala o wha. Ko isileli ke pehe e nau lea, he ok tolonga o ta ngata ene ala o wha. Whare o elo ne, ke pehe e nau lea, he ok tolonga o ta ngata ene ala o wha. To o ke te au e ngahi matani kolo ma oni, kau hu ki ai, pe au whai ki ai a e ku whakapetai. Te u whakapetai ke te koe, he kua ke tarikita. Pea kua ke hoko, ko hoko whakamoi anga. Amen. Ole he sanya noua. E toi lau. I hota koe ni. Palo vepi. Vahe tol taha. Vesi hono hongo fulu, ki hono taha wahiva, ki hono tolungo fulu maa taha. Aia te ulawa ta hongo fulu ki he taha wa, pe hoko atok te hina no whakausi. Koe wai fifita, ko hai tene mau, he ka hono mahu i hinga, o ku hulu i he maka koloa, i maka kula koloa. O ku whalala ki a te ia, ai loto hono huse paniti. Pea i he tau whaao, ke mau koloa, e ikai tene masiva. Ko lelei tene whai ma ana, o ikai, koi kovi.
I ngahi aho kotoa o ene mo ui. Ko ente o hoko ato hono lau hono vesi ua hiva ki he tolu taha. Ua hiva. O kutokolahi ai ngahi o whewhine ko whai whita. Ka kokoe ko ke hulu ia tekina o tolu kotoa. Koe mata lelei, koe mea e ikaiala, palala ki ai. Pea koe hoi fua, koe mea hamolofia. Koe whewhine o ku apasia kia sihova, ko ia e whakamalo ia. Tuku hano inasi me he fua o hono nima. Pea kene mau whakamalo I he ngahi mata nikolo, I he ngahi mea kone whai malo. Today's lesson is John chapter 3, verse 16 and 17. I'll be reading it in English, and my sister Hea will be reading Tongan. For God so loved the world that he gave his begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send the Son into the world to judge the world, but that the world might be saved through him. Sione vai tolu, bestaono mo tā whitu. Hena ofa pehea o tuaki maamani, na ne whaaki hono alo pe taha ne whakatupu. Ko uhi, ko ia katoa pe tui kia te ia, ke oa na auha, kai mau ai mo ui tangata. Hena I kai whekau e o tua hono alo ki maamani, ke whakamala ia maamani, ka ko uhi, ke mo ui a maamani ia te ia. Whadap ke awhio e doa mafi. Doa koe tamai pa moe alo. A moe lau maari e maani oni. Tap ke a to wafe ka maari e mo tua mo Hawaii. Tap wat ke a wakala. Kamaha tahi fonua. Tap kia sen palu kamaha kau 5 kau. Kau se tua tau kau fatahe ni hahoni. I malari o whakawheta. O ngawe ai o tua ko whai. I kau nanga koe ni. Koe au whi whakatap. Taine pefte aho. Senturi kau. Mele Tasia, Ilaisa, Vaopako, Tanginoa. Tapu atu ke whahu ka maa ai. Ulmotua mo family on kotoa be. Tapu atu ke kainga. Si ngahi siasi. Ka koe ngahi ofa anga o mele. Ngai kau ngā mea ko tawa be u tau kau whataha ai hahoni. Tau ka te mo tau ko tawa be mo mea mai he o pe. Tau kau whataha. E houa lotu mawahe. Ka koe houa lotu ku tātai taha. Ke tau inasi houa lotu peheni. Whaftai ki o tua koe uhi koe whainga mahari e koeni. Kone omi ai, kia te tau dolu, ke tau mata ai seni turi tau.
Peneo ngoi ngoi kau mau kau ngā we. E mau ngoi a apa koe uhi. Koe kaunanga koe ni. Ko wau e tau. Wau e whai whatongia. Ko mao ni oni ai mo ui. Koe toi bege hugi langi. Kai whawhetai koe talaya e wholofola. Oku mau alangi mamani. Pego kamata e mo ui a kaunanga koe ni. Koe atu be mua neongo. Neongo i kai ke ia hatau ke i whiunga. Pea neongo a sisi whau. O whatatau ki he te au tau koe ni. Tube mua ke whai whafofonga atu. Ha whawhetai o e ahoni. Ngai le sona lau ka maa ngai himi tau sāme ai. Koe ngahi pot wholofola pe ia. A Mele Tasia. Koe ne ngahi himi pe ia. Pea kou whaambeke ngawe aki pe ia. I he tau kātoa ngā lotu whawhetai o ahoni. Sāme te au hongo fulu māwalu. Koe sāme ia e whawhetai ha ngāwe kua ikuna. Pea koe ahoni ia. Koe aho o e whawhetai. Whakawhetai. Whawhetai ia siawa ha tau lau maari e moia ko tau beo kia tek tau tolu. Pea kou whawhe ki tau tolu ko tau beo tau kau whatahe ni a honi. Tau tolu e ni tau lava mai. Ki tau kau whatahe whawhetai. Koe whawhetai i koe mea ia e karistiane. I he ilo pau. O kui kai ko kita. Na ia hato poto. Ne ai hato iwi. Ka koe iwi ia moe poto mawa. Koe otuato ko tahape. O kui hinga ai. Ono au sia. E Mele Tasia Tanginoa ahono aho. Te au. Sene turi tau. I ahoni. Koe ago e uki ahoni. Tau kātoa tuki olunga. Pe ate tau whawhetai kia sihowa. Pe aike tuha mo tau mo ne tauhina e whai mai. Koe talano ai ae kau Israelie nau whanonga me ispite. Koe whawhetai on hang he otua o awe ki nau tolu. Whakangofua ke nau mawahe me ispite. Hono hang he o tua taki ki nau tolu he toa wha. Malui ki nau tolu me he whiri. Nane hoko koe pou au mo pou mama. Pena ne whawhanga mo whakainu ki nau tolu i he toa wha mamate. O whaiho nau taki o au ke whanua tala o wha. I kuna whanonga bea tu uta mo ui. Pea uhinga ia e whakawhetai. Kou hi he kurere ia. Pea ku tolonga o taengata e ne alo o wha. Kono moni koe taimilahi. O ikai ke tau tauhi e tau kovinani te pa moi o tua. Kai whakawhetai koe o tua ia o tolonga o taengata ne alo o wha. O ku ne tauhi be ia e ne ofa mai ka te tau tolu. Neongo. E tau ngahi tōnou nou. Koe aho nia. Aho e whawhetai. Koe hui koe tauhia e tua ko whai. Mai kaunanga koe ni. Tala noa e palove a pe. Ki he whewhine whaiwhita. Pea moene ngāwe. Koe ne moui. O hui kai ke sio ki a teia be. Ka koe ne moui. O kune tokanga
ki ono family. O kune tokanga ki ono family. O kui kai ke toi ngā ue whakamua nima. Pea kune siofe ki whainga maari e ko toha pe. Ke whai ai ha ngā ue le rei. Ke tū maari e ha ono family. Koe whia lau be. Ai whia ahono huse pāniti. Ke alu holo i he kakai. He oku pore. I ene mau ha waifi. Ka koe waifi whai tōnunga. I ene mo ui. I ene ofa. I o koe tala noa ia. Pe oku tūhage ne whanau. O whakamālo kia te ia. Moni be lau ia palo vea pe. Oku lahi be. Oku lahi be ai wai fifita. Pe oku lahi ahono mahu i ngā ona i he maka kula koloa. Kai ke lawa hame ai mamani o whakatataua. Ai dau mawa e whae koeni. Koe kui. Io. Hena ane ngā ue i. Ai mea kotoa begi le lei maana. Le lei maano family. Ai le lei mai eiki. Tala noa ia oe kaunangani. Koe ne matai koloa pe ia. Koe lotu. E taimi e kau ke siasi. Whaingata aino fo. Kana ne tūbe moi hoa he siasi. Pea whielau be. Whielau be he koe huri a ole matua. Whielau be he koe huri a. O ki nau tōna nau tari e lotu. Te ko wea ne ngā wehe honi. Hange. Vai ne whaifua. Tōlu. Ai whāna uba moe whangamakapuna. Koe tāpuaki ko ne tuku. O wikai koia meu koloa ia ai. Ka ku koloa ia ai. Ai whonua be moe siastapu e o tua. Whawhitai ki he eiki. Hei kai ke lawa whakalau. Ai lahi ene ngā we. Kau māhono mahu inga. Koe mea be kou ilo pau. Ko ha mo ui ko au. Ke tau koe ni. Someone who goes this far is not just an ordinary person. She is an extraordinary person. Koe toko taha e nia o kumakehe atu. He koe hange koe lotu na tau whanongo ki ai. Tau no molo bege tau whai ake o whitungo fulu bea whawhita. Ia o wango fulu. Ka koe au ki he seni turita u. Kia te au. Koe toko taha ia ko ia. O kua iwi mawahe mehi o tua. O ku hinga e ne i kuna ia honi. Ko koe ia Mele. Ia kua e whawhita i lahe mo ui. Whakaosi. O maari e foki. O whalahi be tau aige sāmi wa tolu ke ne tauhik tau tolu. Koe whakalau loto ia ai kaunanga koe ni. Koe sione wahe tolu ve stahano. Mele is meditating and memorizing John 3:16. For whoever believe. Yes, God so loved the world that he sent his son into the world so that whoever believes in him may not perish but have eternal life. Whawhitai Mele. Koe le sonia o tu mai mateki mau tolu mo family. Sia sika mai whonua. Koe tau kaumua kainga ke mau e mo i tangata.
Ko koe o kuke hen he ahon he kātoanga koe ni. O kuke monu ia. He kuke kau whataha ba mo e kau nanga. Koe tau mua ia ni mo ui. Ke mao e mo ui tai ngata. Neonga be whanonga mo e mea koto he maa mani koe ni. Ka e mole be ia. Mole be. O hange koe taranoa e palove ape. Koe mata le rei. Mo e whaka au wha. Koe mea ia ku mole be. Ka koe au abasia kia si hova. Koe mea ia ku whakawheta ia. Whakawheta ia hataha. O kune talia iko si sukalaisi. O kune tui kia sisu. Ae nai omhe o tua. Te monu ia koe. Te ke whanonga ki mo ui tai ngata. Mele kai kia harea whiunga ia. Ke whai ada ke wha malo he koloa ku ke tuku mai ma te ki mautolo. Koe hui koe aha koen. Wha malo. Ke whai whikau ka maa family. Whanau. Kono tuku mai ke tau inasi he koloa o ahoni. Mo tau sio he lang o tua. I he ene kaunanga koeni. O whātu ke te ki modolu. O whāt mele mo e tala monu. Kai ki ai hato e wewe ua he whanonga au ke whai. E whakamalo be. Pea mo e whawhetai. E whekau lahi ku ke tuku mai. Ma te ki mautolu. Whawheta mai mo e alo. Mo e lau maari e maani oni. Amen. Ni mataha walu o himi mo meha ki tau hiwa. I longa hataha e fie mo ui, i longa a ia tene loto ke tui, e tali e sisu hataha pehe, he oku ne kumi ai sipina e he. Whakaosi. I longa a ia o ku whakatomala, a ngau e ta honga mo talanga taa, e tali e sisu hataha pehe, he oku ne kumi ai sipina e he.
me mo mea ki lalo. Koe taimi e ni ke whaia e tau lotu. O whafsai ki o tua. Koe uhi. Si Mele, Tasia, Tanginoa. Moe futau lahi koe ni kone maa ufka historia. Pea kou whakawhei koe. Whakawhei koe te whai mua hao ki lotu. Whakalongo be. Pea asko ia. Whakataha mo ki mau tolu. Te mau tataki atu ai lotu. Pea tau toki kere te whakataha pe. Tuka begi mini te taha whakalongo. Kia te koe. Ke whai ai ha lotu. Te asko ia. Kore ke kau whai kau. Mau kau whataha. Ihe lotu whakao si. Koe lotu e tāpua ki. O si. Mele Tasia, Tanginoa he ahoni. Ke tau lotu. Sorry, it is inviting you to pray in 1 minute in silence for Mele. Or whatever is in your heart today in this gathering. Before we will continue, lead us in our time of prayer. Let us pray. Đâu ở bên đây cái số để cô vang lên đây để tolong tại ngày ở cô mau lo nu cô ihe malu phải coi ni mau kau nga để pha moni ak oya ko ha ofa lai behe cô mau mata tonu ia hon si phải phi ta coi Tasia Tanginoa kone hoko sia hono chau ta lava ia senituri kakatu dua ku ta taha ke hoko ko ia ko e pakafolo ko e fitungo fulu e kato e hoko duai ai ni aku mau sio mata ki ai ko ofa mada ata bea afiona ikai ke mau lava ki mau tolu ki whakamatala i ho ofa Wagai ke mau lava ke mau tolu ke whakaauli li ke ngai lerei ko toa pe o ko ke hanga whakainasi ake e mau muui o dua ku mau tua tu i he hoa ko ini wea ko si i whae whita koen ko Tasia wone a usia a hono tiau tau seni turi ka kato e taha we haha mau toi mea ke mau toi e kea e koe awhiona ia ka ke tu ni abe ha mea ko pau ke hok ya ko ni aku mau iai tu be mo ke mau kau nga kau kata hai fefia fa na we be ki he family hono ka toa mau kata bat ku ya ko ho iki ya mo ki na to hono ko do pe na do tonu ke kata bua aku os kata bua tu i ngai por kalama ki mo a o do nga ha ngai po nga mai ke ting mau tolu o mau wale ho mau longu do ke fa matala au ki kai puri peu ha me aia me ho fofonga ma ngati te koe kau ia Tasia pe moe fononga kune fononga ia ni ngo koe hanga mai me mua ki kai te mau iro ki ai au ke afiona to ko ta pe ma hu ngati te koe kau ia te moe fa monu ia la ko ke fo ki mana ha tu ye ni fa me mau ki fonua o ia ia Tasia o tua mo hanga te koe haere mai a kau whakataha mo ki mau tolu o mau ngata anga e o mau hanga ke hoka duai a pena kau wa ia te mau tolu mo mau ngahi to no ko doa pe alo mo foki me a pena tua ke tangata pe ki mau tolu o kore ngai me ani wa fa si su kalai speko alo ka mau fa mo oi amen tua mafi mauri whakataha beba mo e apostolo
O heni he aho koni ke maulau konga. He mo ui ai whiwhine koe. Tamai he sā me. Ko ke hoko si hova koe kolo mo unga he aho e hawei. Pana ke hoko koe hūwhanga i he aho e weteki. Halafononga ia mo ui. Nai be taimi na e inasia e kaunanga koe ne ngai whaingata. Nai tamai nai be kolo hūwhanga koe mo unga saione. O whawhetai o tua na e hia e mo ui he ngai mea lahi halafononga. Te koe mamahi. Nai tala mai be wholofola, nai be hūwhanga ko koe sātai. Kolo ai au mau heni a koe ni ke mau kau he whakawhetai. Kau he kātoanga lotu. Ke mau whiawhia mo whakawhetai a bea e a whiona. Ke whae whita koe ni ka koe vāsi koula. Ko ne au ke maka maile mo ui. Tu bea utua ke mau lotu ko lotu a tangata pa mwe vai vai. Kai whakakakato mo whakau ho a whio. Ai ke whakapāna mga kālatu a tonga mo ui ko toa pe. Whanau whakamonga puna ka mai whamiri mo mau tolu ko toa pe he whare koe ni. I o hua whape si isu ko mau whakamo ui. Amen. Heavenly and gracious Father, we have nothing to bring before you but thanks and praise and thanksgiving. 100 years is a long time, but the Bible says that 1,000 years is only a glimpse to you, Father God. It is indeed a rarity that we see 100 years. We thank you, Lord, for this servant of yours who's reached this milestone. We ask, Lord, to lead her the rest of her life. We ask, Heavenly Father, that you fill her with your Holy Spirit, that you shine your light into her life, and that she may be the salt and the light of the world. Pray, Heavenly Father, that you bless her and you keep her. Shine your face upon her, Lord, and give you your grace. We ask, Heavenly Father, you lift up your countenance upon her and give her peace. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Sisu ko hamai ko umasani pe. E au toa ho maulo toho whakaofu ofa. Ko hamai I ho kaunanga. Senturi tau he ahu ko eni. O kai ke maulawa whakamatalai. Aho langi langi. Ho tau matao. Ho tau mamao atu. Pea pehe whoki o tua. Kai ke mau lawa ma whakamatala. Ai ofa ai a Fiona. Mau whawhetai pe, koe uhi, koe tauhi, ko whai, ma ho kaunanga. O au sia, mga maire o senturi tau. O tua o whono ho mauloto I he whawhetai. Mau hanga atu kia te koe, whai tāpu kina mai a halafononga koe ni. O kai ko halafononga o whai ngofua. Hoko atu kia mo ui ulo mua ho mama. O ke taki ia. O mihai vilahi maana. Koe uhi, koe whanonga. O ku kei hoko atu. Ege mau hanga atu kia te koe. Tari amai ngahi lotu kotoa be ko hake atu. Te tawangi o tua. Ke hoko mau ngahi lotuni. He whakahoi fua ki ho awhio. Kai tāpu kina mai koe si hova mwene tauhi. E ulo mai si hova no fofonga kia te koe mwene alo ofa. E hanga I fofonga mai a si hova kia te koe. Na mwene atu ai meri no. Ameni. Tosi e tau. Hoa lotu mawahe. Oi whawhetai. Pe moe tāpu aki. O Mele, Tasia, Tanginoa, Malo pito. Pastai ke eiki. Mele.
Moimoi, mukatati, lavai pe keke, katati. Hoko atu ai pe, e ata e. Kuia, o te teo mai pe, mau lele i pe, kāinga mo ngā si whanau mōre, tau te teo ai lewa i ke aho, ke lawa i pe ia, te taimini. Moimoi pe, pe ki o mō tōmu i te pepereni. E whahako mai me whai kau, e toki whakaata atu te, tau te pire, e whai hatu ki tāpa ki. I o koe a me whahako atu ai. Ka mau Moimoi te teo e keke mō kātaki. O akwanu mai pe, i Malo sai, malo te teo. Nā mai pe tau keke o sai e, malo. Sai malo, filmadua mo kataki. Malo sai. Tuku mai pasi.
ki Mau kata ki o mea ifo ka tau tau pā ki mea whailau lau ni ka tau toki hoko atu. tai mi ko ko e lotu e me toko ni. Mo wa Moimoi. Amo ki whakarolo mo ifo. A whangau e tau te pire. O sia, e tau ma me toko ni, e te whai e lotu. Malo. Malo ki tau lotu. Tua mafi ko mau tamai tangata e a whiona. Kai ke mau whiu pe pahi o no tau tua ho a whio. He koe aho kulang ma, aho whakakoloa. He ku moni pe talako mau kātoanga mo ho lau maali e maano ni he aho koe. Mai pe ngai kātoanga mo wanga maheni kia ike mau mai o whakauo. Ke mau mai o fia. Ako whiri kātoanga e whanau mo whakamua puna he aho koe ni ke mau kātoanga pe mo koe sisu. Ko ufi pe hange ko lontu mo whakawhea ko whaihe ka mata anga. Ai lau maari e maana ni ke hao o ufia ki mau tolu. O mau wha mo oni. I he molu malu e kātoanga o mau whai. O ki hene lau maari e maana o e a whiona. Tua mau hangatu ki a whio ko ene e whai lau lau. Ko teu he whanau ka mai whakamopunapa mo e whamiri. Ke whai ake o na whakahiki ki mo na whakalanglangi i. Ai kātoanga ku mau whai. Ko hui pe koe ofa mo e whaki me awha fungani ai a whiona koe mo ui. O whakakolo a ki a senturi ka kato e taha. Ai tau e whae koe ni. Ka koe kui. Ka whai e mau whiawhia mo e mau wha malo lahi ki a whiona. E ki whai tape kina mai a mea to koni kua teu. Ka ilo ai a toloa wheka maare mo tua. Hoi ki whai whikau. Pe mawana kotoa pia to inasi pa me ofa ko ia. Pa more a bata mai. Tuki omea hai mo malo. Ke whakakato ke ngafa whatongia. Pe mo toenga katoanga u mau whia he aha koeni. Pe maulotu pia he hua whasi isu ko mau wha mo ui. Amen. Te o whakatulou atu. Mo mau lelei pe, mo ilo lelei pe, ko lava lelei e kātoanga lotu e a koeni. Kau kore whakamore ke u hūwhanga. E tala whakatapu ka kato. Na e tataki e whaifkau. Si kau whaifkau ki tau tolu e a koeni. Hūwhanga atu he whakatapu ka kato e whonua mo e lotu. Kai ata mo e motu ani. Ke whakahoko atu e talango fua ka kato ki he ulu motu. Mo e whamiri ke hoko atu ai ki i ngā ue whakalaumari e ai whae koe ni o hange ko ia ko tau mātā i he aha koe ni. I he tāpu aki o e tau whakakoloa o e aha koe ni. I he mau ai ki i whekau koe ni. Pea whai ai
ai whenga ki he se tuata tauhi whakalau maari e ki a Tasia ki Tonga. O kune lolo Tonga i Tonga, ko manu moala, pea mo vai moala. Pea ne o mai ai ki pōpoaki, tala monu koe ni ki he whae, mo ki i ongo, no pe, ki he tuunga ngāu e whakalau maari e, ai whae ni, i ene taimina e au mai ai, ki Australiani, pea mo ki i siasi, si mo vai koe ni, nā mau whakakaunga tāmaki ki ai. He ku manatu ka inga. Ki hanga e ku manatu ne lava mai a Tasia, mo Tanginoa, mei kolomua. Hange nai ka te au, ki he potsiasi o Marrickville. Pena lava mai ki o mau ki i feituoni, whakawesi te, ke ki potsiasi si mo vai koe ni, ku mau whakakaunga tāmaki ai, ko Bidwell Uniting Church. Walunga fulu tupu nai, i ngai vai taimi ko ia. Whakakolo ai a siasi, ka uma e whamili, mo ki tau tolu e aha koe ni. Ko hiko e lava mai, a Tasia, mo Tanginoa. O na hoko, ko e ongo ulu motua. I siasi, na mau ke iai pe, mo ki i mātua, pe o ku nau i heni, mo ki nau tolu, kai te uto e lawe ke ai, ku mo me a kotoa pe heni, i ki i whai anga lotu koe ni. Ka nai hoko ai a Tanginoa, ko i whakakoloa au pito, ai hose pāniti, o Tasia ke a teki mautolu, i siasi. I kai ke ngata ai, ko i tangata tauhi whanua ia. Pea nāne whakamatua tua, i hono puke mai ki mautolu, ai ki siasi he mau whanonga mai moia, i ngahi lautau. Ko e ku manatu ki ai, ki he whine eiki ni nāne hoko foki, ko e whine eiki malanga hoko, a Tasia, i ki siasini. Nāne i kai ngata ke hene malanga hoko, taimi ko ia, nai i he ki siasini, a naa hau mono, o ki hene ene whanau, ku nau osmea i ko toa pe e ki nau tolu. Mo e whine eiki ko Aris Filipe, na nau tokotolu. Kau whine eiki he ki siasini, pea nau kamata ai e tuunga o e ngau e whakalau marie, e mea ko e potu ngau e awha whine, mo e hafu e ngahi ngau e whakalau marie kehe. Na e kamata ai e nā hau mono, Tasia Tanginoa, mo Aris Filipe. Pea toki kau mai, ai whanga ki i mātua, mo whanga ki i whine mātua kotoa, i hono puke, e fo i tokotolu koe ni, i tuunga o e ngau e whakalau marie, na nau tataki a ke ki siasini. Kainga, ko haaku ki i manatu pe, ki he mea ko o tuku mai e se tuata. Nai hanga e Tasia, o mai e kau Palestini, a ahi mai ki he siasi. O nau lava mai o sio mai ki he whae koe ni. Ko lope tauwha, mono waifi moi whamiri. Nau lava mai, o wakai a Tasia ke ki siasini. Pea ne whainga maari ai, ai Palestini ko ia o ne whai e malanga, pea mau malanga ai, i ki siasini. Ne lama mai, toka alifareti mone, ngai kai ngā peia, o whine e ki mei folaha,
O lava mai, o ahi mai ki a Tasia, ki isia sini. Ia mau whainga maari ai, o malanga ai, mo Palestini koe ni, i ki isia. Koe ngahi kāpua ki a koe ku manatu me ria ki ai, whamiri, i aho koe ni, ki he whakakoloa lahi o e whae, na e tofanga ai ki isia si. Koe taha poke ngahi mea, ko manatu ki ai, e whamiri mo sias. Koe hange koe lave, ai whaife kau, kai ke uto e hanga, o lavei. Ai eiki ko ia, o havelu loto. Ula ki, whielake pā. Longo atu mai. Nā ne lava mai, o mea mai, o wakai a Tasia. Ki isia sini. Pea ne mau whainga maari ai, i ngahi tala kotoa pē, o e whamiri, i ono o mai, e whielake pa ko ia. Ko taha. Nā toi lava mai, mo sio saia, area motua. Ai whielake pa ko ia nai hoko, nai lava mai mo ia. Toi lava mai pē, koe uhi, koe whae koe ni. Whamore nā kou talai hanga mai. Kou tala whamatala pē, ai anga e ongo, ai se tua tāmo e mau manatu ki ai, ki isia si. Ne lava mai o mau whainga maari ai, i ngahi tala noa, tuku whakaholo, o e ongo e whae koe ni. Whakaosi pē, ko whielake pa whamui koe ni. Whamore, ko ngalo ia te au, a hingoa whielake pa tanga, koe ni o pilikatia i sotia. Nai toi lava mai pē mo ia. Tonga po uri, malo whakau. Toi lava mai o wakai a Tasia, pia mau whainga maari e kotoa ai pē, i ngahi koloa fungani, nā nau tuku mai, ki he whae koe ni. Whamore, kāinga, kai uma ai si pe moe, ngahi maheni kotoa pē. Manatu meri e ki he whae ni, o hange koe ngahi tala monu, ko mou mea ki ai, koe uhi, koe fu tau koe ni, ke hoko pē i sāpateni. Pea whakamanatu ai, ai aho o e whae ni. Koe ku manatu ki ai, whamiri mo e kāinga, pea whamore whamiri. Koe whare lotu, whakamore o loto havelu loto. Koe ki pare pe o Tasia he tafa aki. Pea langa e whare lotu whakamore. Si e konga kere. Manatu meria ki ai kāinga. Nai mea hou e ki ka Tasia. Ke tuku maha konga. Ho api kere ke whakalahi ki ai. Ai apsiasi koe ni. Ke tua e whare lotu whakamore. Loto lelei e whae ni. Tofi i atu hakonga o langa ai mo e whare lotu. Whamore, koe ku lave mua ki ai i hoku laumari e, ko hui koe koloa ai siasi ku mau i he whae koe ni. Pea nā ko hame ai au kutuku tāpu aki ai. Ki he whae ni, koe hui koe ngahi koloa fungani. Hange koe ngahi ongo ko ia ku mou mea ki ai. Sai. Konga ke he ku manatu meri, e te to'o pe ko hui ko tui, o toi mai ngahi rea. Koe ku manatu meri e, koe whewhine ngāu e whakaevangeli o le lei a Tasia. Kari aki fuoloa piri, mo mui he siasi, i he mau ki ilo tū, e efi e Tasia e whangamokopuna, o alu, o nau weekendi, mo piri mo mui, koe uhi ke taki mai ki nau tolu kihe lotu. Na e hanga pehe, ai ngā ue, ai whae koe ni. Kono ua ki ai, ko se fesi mo lili. Koe whanau ko ia katoa whamore,
na lolotonga na nofo ofi mai pea Tasia ki apsiasi. Taimi koe o lotu, o si efi kotoa e Tasia e whanga ki mokopuna ke iki. O ne whakato wame mai ki o mau ki whare lotu ki apsiasi. Koe tāpua ki a i hoku loto mo hoku laumari e ki he ngā au e whaka evangelio ai whewhineni. Whamoemore. Koe ki mea whakahua pe nia. Koe tangata koe ni o e whahu. Mo mea lere mai ke fusiana koe ni e whahu. He tawha aki. Koe eiki koe ni a rea motu a. Mai agafa. Taimia nei pure polisi ai koe i nuku alofa. Kau mea. Koe whakahua atu. Ko osi mau e familia he loto wakapuna. Osi mau e familia he wakapuna ke nau hauai ki Australiani. Kaka atu e toa. Kaka atu e ai mo mea mai ke whahu. Ko ne kamata koe i he site pu ke hu ki loto wakapuna. Ta tangi e mea ai kau polisi taufi. Taufi, te ke hamea pe heia e kāinga. Tu e wakapuna, kai toloi. Toloi e kai o mai e toa fuulahi e ne whai hia ana. Ke nofo. Tangi a Tasia kau mea. Koe kurea koe ni koe whanau e ni. Tangi a Tasia mo lere mai. Magafa. Ke toi tuku mai he te uwhewe e tangatana. Whai ha whenga ke mawahe atu. Iyo, whai e mai a kawha toi fwoi whenga ko ia, kai whakahawa e matapā kai huma e toani. E whakamore toa. Koutu iau koe ngahi mea kotoa ki he whine e ikina. Koutu iau tonu ke whataki e koe ngahi pouturiki ke he i he whae ni ke au ki he pānga ngaro taimi. Maro au pito, lewa he kata tau atu. Mo whakamore pe, ko uilo pe, ko mauloloa, ai mea nei, lawe ki a wakalahi. Ka kou loto pe, ke whai ha tala noa, ke whamiri o Tasia, o nau lava mai mi Amerika, New Zealand. Koe nau lava mai, ko hiko koloa mahuinga, ono pātolo aki, e o tua e mo ui ai vai ko whae whita koe ni, o ne au sia, ono tau te au. Ka kou loto pe, ke honga peo talat o mahino, koe kua mea whakaiki eni. Koe aho enia, e tau lotu whakawhetai, ko hike tau i pa mai ofa o tua, kua whai, ke whae whita koe ni. Nā e tukoua, koe lahi koe e Tasia, nā e malolo no tau te au. Ta koen, ko Tasia eni, e au i tamai Tasia nea whina wa bōtano, tamai e au ke te au huanoa. Ka kou manatu ke mea koe ni, naka ke hato e mea mahu inga ke mau whine iki, ka koe lo tūpe. Nā kā mea mau inga ki ono tokoa lahi ka veali aki palas koe lo tūpe. Peko koe mau whae koe no wha mo puna e whamiri koe ni. Koe e kau loea, koe e kau toketā, iai e kau nest, iai e kau whaiak, koe tāpua kia ko mako he whangamoko puna ko ika lotu a whine iki. Ta umau whie ai, umau ilo, umau inas kotoa. I ngai tāpua ki ko ia ko ika lotu e mau whae whita koe. Kau tānoa be mua, ke tupuanga
O fine eiki koe ni. Ko tamai, e mau fine eiki ko tupu hoa fune. Pe ko tupu hoa fune mo na whanga toko wā, na anaui hatafu o tari, ai haua kau Australia mo e rotu whakaristiane. Pa koe api, toko wa tupu hoa fune, utoa e maka whakamanatu. Hake a lotu whakaristiane I Tonga ni. Pau kei tō e fumaka koia o au kei ahoni. Pe koe whakatoko ua tupu hoa fune, ai a kui ai a sepo o ke ano mokopuna heni. O kui ai a vai me I tafoa o ke ano mokopuna heni. Pea ku mau fia e kei manatu ofa ai family ke fine eiki koe ni. A tāna o mua ki tupuanga o Tasia. Ko whila ke pā, ko Paula whinau. Nai Maria pia wa ofu matuwhi boe ofu, matuwhi whinio walu eiki kohu utulau. Ka nai whaere, a kalaine kodo atu ia, ke siana ko afi mei mounga mei wawa. O na whanau iai, ai tangata ko Bismarck. Whanau iai, mo whiwhine, na ui ko mere tu bou. Bismarck e tupua moniati. Pau kia mo puna moniati eni. Koe whaipikau koe ni, koe mo puna moniati. Ko aisea tā moua. Kau wat whaipikau. Koe mo puna moniati. Pe ko mere tupou, nai tupu ai haa palu. Ai a pia so ne palu eni, pa fofonga pa Ameriko ia. Whaerere wai whilakepa, pa mo me mo karo aine koro atu, ai ngon whiwhine pe toko ua, maka kia tangata. Mere tupou, nai ne whanau, ko whelemi, me tofoa, o tua e maka whakamanatu ko tua hoa, halama mau koula. O tua e apo whelemi. Ko whiwhine ko saupo, ko no tu whiwhine eia, ko ia nananga hai, a tawala ko e o whilake pāke no whakanofo. A tonga pouri. Penai me whiwhine ko hiva, o ku hieno no moko puna. Mari ke hakoka. Ko ko ke Tasia whaere kaloraine koto atu a o whiwhine toko ua. Ko veari ake palas. O ki ai ne whangamoko puna kui heni. Pea mo Tasia ke o whiwhine pe toko ua. Naka kia tangata ia. Pe alu lewa hingoa ki harea motua. Ko whila ke pāne ano toko ua na ui ko sosaia vehala. Na awe whila ke pā sosaia vehala o whakanofo ia I whoraha ko tupou rewa. Pe mata tupou rewa, pe alo whilakepa o mai sira tupou rewa o tanu he paintu ua. Kanai ai hono whoatu tāmaki ko maasi. Maria I wabau o kui heni a whakamoko puna. O maasi ko halai walu. Ko hea palu ki aso ne palu, ia toke tau palu, au whanofo e tupou whaa, ko toka whangauta. O kui ai moko puna hai no toka whangauta, I eni.
Na ia e toko ua o Tasia, ko mieko, ko e whaere tu tāmakia, ko o wewin tu tāmakia o tu powa afune, o kuhieni, e ne tāhine, mono tungane. Ko e tupuanga ia o e whamiri, ko e ni o kumau iai. Ko e api ko e o kumau nofo ai I havelu, ko e api a ko fila kepa. Aronga rewa fila kepa o lea ke fine e ki, ke tofi e api, o le sita e tamai ki, na whaiwhai pe mate ia kai ilo e whanau ia a whamiri. Ko e api a ko e na hanga e mau whae o anga whai konga kere kere ai, ke whakalahi aki, ai langa koe whare lotu ko havelu. O ku ilo beo ku kai ke mu e toko lahi wa ke na whi whanau ke he ngonga koe ni. Ka ko loto fia pe, he kui e toko lahi ena koe ke mau ilo a mau whilawe ki a whila kepa, pe a mo tui waka no. O ko whakatulo watu ki a areki a rea motua. Ko areki koe whai a toa o whila kepa, ko maa kafa. Pako whanau ko toa maa ka whana e tō tāma e whangatu whawhine. O kaua areki, ko e tō tāma melania. Pea, ko e whanau ko ia a maa ka wha, mea mere o au hiko ki areki, na e tō tāma e whangatu whawhine. Pea, ko o whalai atu ka te koe areki, pehe ki he whawawhonga hei no tui baka no na tala mai beku whae ka iaha no aho. Ka iaha no aho hono whahu ko tolu afi. Mako ofa lahi atu ka mau toru. Ko toa pe, a sola mui ulangi o kumau o sia mea mai. Ke tau whakalangi langi hika lotu whakawhetai. Wau sia, whae whita koe ni, I ono tau, whakasenturi, koe tau e te au. Lewe malanga kau tatau atu. Koe, ka mori mori venga whakawatu ki mea koe ni. Koe lawa pe ilo koe a kau whai te kau, mai hongo iki. Koe tau lawa. Te uwheatu rewa, te whai te kau maru lawa. Kanga winga ke, ko ose kai, hui pe, kai ata kau whai te kau. He unau maumo ua, ko nau ea nau ngai, patongia. Malo o pita. Kore pe ke u patrowat whatapu ke tolu tahai o tua o ko afio I o tau roto ngan. Whakatap ke he o pe tui wakano mafia la kep. Whakatap, ka Mele Tasia, Tanginoa, tupunga ia e tau heni he hoa koe ni. Whakatap ke kau tau rai ki, anau tolo e whatongia mamafa, o hiki whai lau lau, ai o whai o tua, ko ne whai ke kaunanga koe ni. Whakatap, ke whaikau me Amerika, Sione, Tanginoa, ka pehe ka nia, melania, mo whanau, mo whangamapunaha na kotoa. Whakatap, ke taha kotoa pe, o kuhe maru, o e puhianga koe ni, he hoa koe ni. Ka talangata e te kita o whai ki toa. Isa, whakatapu atu,
Yung whakaafe, whakalangi o ahon. Tolu afe. Ka maarek. Tangata te kita whai ki toa. Ka tā mōko ki whatongia tuani. Ke whakakakato atu. He hoa koen. Ko ngoi au pita ko mai kina. He tuu he ao. He hoa koen. He koe tuu au. Ke sino Tasia he hoa koen. Ka ko hufang he lot. Ko apapango fua. Ke hoko. Ke whakakata whatungia koen. Ki mua ke whakato ai lean. Ko mua whakahoko atu au. Ko hui ngoa. Ko whinau whewareaki. Me hala mamau koura. Funga where ave. Whauta au pe. Te au ngata e na o sia Tonga. Te ka whamatala ka umawa wamu ha apai mo niua. Ka whenga we whanau nou. Ki whawhunga atu a rea e tamai a Tasia. Pa te whenga pe ke tō pe alala. Te ka whakaiki iki. Te tau loa loa. Pa te whenga pe ke u. Whakaiki atu pe mea koe ko mau. Ko whinau, ko tamai a Tasia. Ko whinau. Whewaleaki. Nā te poha fune. Mumalatu i pe tamai ka mo whae. Ka te tukutuku a te tawhaki tamai ke osi. Pa te utoki awhi mai tawhaki whae. Ke mahino. Te ka alo mix. Pa tai mahino ngo tawhaki. Ko whinau, te whinga pe ke kamata te peo aloi ki orunga. He alo pe ka he tatau pe alalo pa kamata mi lalo. Pa tatau pe ma kamata mi orunga. He kai toi ke heke. Ka tupe ke whanonga tupe ke ki mahino ang. Neo na lawe a kai ai, tau ke te koi ni, ka ko whakakakato atu. E ta whaki, a tamai, a Tasia. Pa te toki whoki mai, he ne whanau. Ko whinau, ko ne tamai ko tupo hafune. Ko tupo hafune, ko ne tamai ko tu wano. Ko tu wano ko ana mari. Me whine ko hui uha. O iai ni whanau ko tolu ko mawhana. Mo tupo hafune. Pa mo e whine. Poi toko tolu. Moimoi ko mai matsoa ta. Kage. Muto ga to talatu e au. Kana to tolu. Ko fe fine na to tolu. Paga ke pa ngata pe foi tafa ko ya. He alu pe ko ke puli, ko ha ha ve la hien. Ko ke puli. Ka fe mo pa no. Sai. Ke foki foki. Ke hui uha. Ai ko whaia mawhana. O tupo hafun me whingol ko tano gai. Ko hene matsoa da. Ko hui uha. Te ukilene ta wha koe. Ai whaia mawhana o tupo hafune. Ko pehe. Ko hauia pa ma tawa tofua. Tawa tofua. Na mari mo whingol alisi ago alifai a hui uha. Ka ko pe ko ha tawa tofua ia mea Captain Plai. Ko ia ko mau konga laula puna. Papa de whakagiki mo te ofasio interneti. Mo Facebooka. Panae no whangate hina. Hui uha. Ko la hina ta whaki he ma. Na ta whaki koe ki homa ka wai alupa ko whea ngai.
Te tō taha, o le sieri, ai ko le sieri, na e alu ki taunga. O hifo ai, mo la lahi, tau tai a koe a kau o la. Ka tō taha, ko le sieri ko loisi, na mari ki whekona i hapai ko koto. Mo fisi mo haa moa, a lui fwai kau tau moe pe au. Kau koe ke na hana tolu, koe tamu ura ura, koe kau ta whaki whae, ngata pena tolu ta whaki tau moe pe au, ngata ta pea kau olaga. Kau ta aluia, ta whaki a koe a hui uha. Whae a mawhana, mo tuwa hafune, mo kau nanga koe ko ta noa ki ai. Whamamole pe, ai hingoa ko ia, kau kai ke pūri. Panana tungane toko taha pe, ko kuri kef, ai kau whiwhine ko ia. Ai ko whine toko wha, mo kuri kef. Se lava atu e ta wha ko ia ia. Whoki mai, kia te po hafune, na maare mo whiwhine ko si maima, aini o kuna ana, a whinau mo whiwhine ko Mele ngai si hina, na maare mo mahawinga mbei pea, kana ki hana whanau. Na puli whakawahe i pea, wahe kolo, wahe loto a mahawinga. Sai, ka ki mua ko ia nae whanau te poha fune, ko ana fine mo soape. Toko o e pa toki, maare pa mo, si maima, iaia whinau, pa umele ngai si nā. Ko ana fine na mari ki foui, ka fine tau ka te lata, koe kau tau ka te lata i foui. O tōlahi pa mo, kau tau ka te lata ko ia, pānau ia, whamopuna ia tupo hafune. Ka tō taha lea wasoape, mari pipine ko pō mana. Ta taka mo Tonga, ta whaki au ka alope tau whaumea. Sai, hoka ki ai, si maima ta whaki whae a whinau si maima. Ko si maima, ko ne tamai ko sa siwhahi atu, ko ne whae ko miriame. Ko miriame, ko ne tungane tomastu pupare wa ana a peka, mare olivia, ko kau wa uia. Ko nau apio na tō miriame ko kuriwhekai i wawa. Ta whaki whae ia si maima. Ona tafaki tamai rewa, so siwhahi atu, ana si maima na hakai lotu i hatafu. Rangai ne tuu. Tafaki tamai a whinau tamai a Tasia. Si maima so siwhahi atu, kia si maima, kia whinau, Tasia. Ko whanawa whinau. Ko lai taha na lawe kai whaiwhikau ko vea. Na mau lawa kai ki Tonga ki hono mei te au. Na tau e hiva, maina hongo pulu mboi. Aho fi. Ana tape maina taha mo au. Te au kono tau te au. Tō ko whikau ai ko lahi. Whika kuwahin he lahi. Ko Tasia. Ai au tau hena ia honi. Ko hanga e Tasia. Whakau a whanonga whamiri koi ni. Ke tau te apo whakoro lahia. O e aho koi ni. Ko koe whamomone atu ko hufanga aho. O e otua. Hena kai ke lotoa nia e ke whai e aho. Tō naki. He whakau o. Ka na e whainga e loto ki ai. Ma whiri pe ahoni. Ka ko hufanga atu whakatapu. I he kutoa te tawhai koi ni. Ko pepe na ko whanga maari e peni. Ke atu ai pe. Ai si tu puanga Tasia. Mone hanga ne whanonga, hala whanonga. E tawhaki ne tamai. Aia ko lalahe, whanau na lalahe a whinau. Ko vea, maari a kia sima lua. Ko fish, matari fish. Ko Tasia eni. Tau se Tanginoa o hautu. Ta nai mo ki whanau ia a whinau. Aina, koe a mieko posta. O ne taine henu ko heri ne whanau a mieko. Na mare mo te ta posta.
Mahalo ko no ko nga hulen. Ko tala noa tua ui ai. Panadagi fana afinau ko moli palu. Nai pe moli havelu. Ko mo kana ngage moli finau. Panai le ki fana wa finau ko poni palu. Ko fa bekta nga ke lava ke kakato. Ai hon si fanau afinau. Anai ki fana afinau. Ko faleat. Maria mo tangata ko sonevea mi ko motua kapeta. Mo motua ko sione pa ita tahafe na tupo hafune. Kono fo haini. Tangata ko no ku langi e tafako Tasia. Pia malolo e ngotoko uai, ko manu, pa mohema. Toko whanau wha Moimoi, a whinau, tupo au tangata iki, e sa whewaleaki. Ko au tupo hafune taimini, mo siwa whewaleaki. Ko inu sila, Oku Adelaide Tasia, Tasia, popo aki o whamai. Honga tunga ane ko niko ngo ike no kei toe. Ta walu nima, tangata iki. Ta walu tolo si i. O se ka loto. Ko la hema mo si ngo iki. O kei toe. Na malo pe ka loto fidung fortup. Pa be na hangau na tonu kuna wau ngai tau o ni. Mori ma. Tau tu ko fa o toa u tatau ke taho dope. Tatala ku mau ta laku. He ausia he fae poko e kui me tanga. Ai tau whakakoloa koini. Mori ma. Koe o tua peda. Tā koe o tua o kune foaki. Ai mea ko toa pe. Ka koe aku whai hono pina ngalo. Mau raukau e honi. He ku ha moro whea ia whamiri. Ne mau whanongo pe, mau whamiri nau ke tau te au. Ka koe whanongo. Aho neo mau somata. Tau mau pata. Haka. E tau hi kua whai. E nia ka mamu mui. Neo ngō pule atu. Di liri. Ta ma te oto. Behala. Que nasceu mais não faz. É o faz outro. Isso, como molbe. Na ngalo, na te malha so sifa, hiat. Mo fine. Mata. E a sela, ka fo kaya semis fonua. Moto tau kaya. Na pa ngombe ko ki te fagi kia. Ka mo puna o si mai ma kwai e fusto ai tai mini. Ko fo mo la tonga ta ka ta fa moto felo moto ki le meang ki to ke ta ta no ai. Ka fenga ke faka loloto ai hunga tau heni. Tasia. O fa mai ho ngotunga ane. Matala no faka osi mo siwa ne po ka pe tanga ta tu fa funi ki nusila. O fa mai ka te ki mo ka te koe. Pe fa nau. Patawang ke ta po aki ki koe o tua e koni pa mo ka ha. Pe
O ko sio lele meka Tasia tau ko sia ki mea fa kai. Tala no pe mo ni tai ne mo nia ai lotu. Tala no mai au tama telefoni ki he me tanga ko ni. Ma tala no pe lotu ange telefoni. Pe aku mo ole tala no ai puna ke. Ke tau lotu fai mau pe ona duku. Lo tonga pe matala no he kolot. Lele TV lot. O te kai ke usio ha mea pehe. Ho horo pe. Au kai ke mole ai aiki. Koe whahinga ko mole. Koe whahinga ke maalo hi peia. Kai ke muia ke lotu. Family. Tau sio, tau ako. He whae, he kui, me tanga koe ni. Mau pole pole ai ahoni. O ku malava pe ke tau te au. Ka ko koe pe mo au. O kai fie tau te au. Koe o whamalo hen. Ki motol kotoa pe. He hoani. Ko whamumorat ka pau ka hangahi hare au toki tu. Mo whamumore angi au. Ka ke toi ha alu, ka toi ha pehenia. Ko ne alu ana koe ni. Never come back. O ngo ia mau pole pole ahoni. Ka ke pole pole ha koroa. Ka ke pole pole ha mea. Mau he tako toa pe koroa ia. Ka koe tau koe ni. Ha ha moro fuia i halo to whare. Pakai hatta hoa he tau koe ni. Ko whakakoroa ke loto whare ko ia. He koe tau te au. Ha mo koe whitu ngā furu, paru ngā furu. Where. Koe tau te au. Koe tau koula ia. Pakoi ai. Whakamaloa ki mo tolu e hoa koe ni. Pakoi ako. Koe whamurat ka mo tolu. Ka pao waha lea toki tua. Ko lea pe he fia mo mafan. Ko ia whakawhetai mo whakamalo ka te koe Tasia he hoa koe ni. Malo e lotu. Kai ko mau tolu nai lotu mau. Nai lotu pe Tasia ma Tasia. Tupunga nea o koe tau te au. Ko Tasia pe da. Ate talamanu ka te koe. Ke wana ngata hen ho lotu. Lotu whai mau pe. Helo na tifo mai ho tāpaki koe a maki mau tolu. Mau kai moi nuai. I he koe ni pa mo e kāu. Ko kore beni, ki whakao spe kwa pe ki talamonu ma ki whorofora heni whakasake ma ki talamonu ka Tasia. E hoa koe ni pa he whawhongai atu e tonga kotoa e whamiri o tupu hafune. Ko kore ku whalahi ke lava mai ki heni, ke whakata ma ki whatongan whakata ke whamiri kotoa pe kwa ki nau lava heni. O lava mai ki heni, ai pe ma ki hiva pe. Hiva pe ko ki hiva pe au ku I longo fua pea ka maongo I pe. Koe moia ai mehitanga koe ni. Kai ki muia koe talamono taki. Ai whorofua koe ni Tasia ka te koe mea tuwa fune me whamiri kotoa. Same tahta hao vesuragi ke ua. O ko o whau kia Sihova. Koe hui. Ko ne o ngona hoku le o. Mo hoku. Mo e kuhufia. Koe mea. Iene o whei hono, whawhonga kia ki tā, koia, te tau tapa kia teia, I hoto ngahi aho kotoa. Koe ki vespea ko tō mai, kia whawharada ko mau ofa kia te koe mea te wafune, mo e whamiri hono kotoa, e tapa kotoa e korope, I hoa koni. Kore ke whakoni ke mai maki hiva, pa tene hua pe kauka hua au te whai whaat, ma boko mamahi mai te utoi arau balu. Kala peke hufanga te whatapu, whatapu kai, ko ere peke mau pehe ko tu atu he niu ko leo lelei. Hange koe lea tangata eki, ka pa e hua ia mau katoe u tō, ka pa te hua ue te mau e tō ua, ko kole atu e ni. Ko hua pe pa mo ki tokoni mai, ke ki whakalau maalia ki hiva koe ni. Ka hangi ka lao tangata eki mau o whalahi hatu Tasia
Pamalo, e taho e iki, o tapaki koe mo tau teo, o whaka kakato mai whamiri, o ngahi mahin. Teo hiki a hoku leo, vai atu ai whaka Malo, o kurea toki a lom, o puna no flem, ke hao lea e tawhaki goe o e whae. Malo. Whamanatu atu, koe holo, ko tau holo, tā puni peia he ono. Ia ni tō mai pe, lo malo. Haleluya. Vai e whamalo ia. Iono. A whioanga tapu. Vai hono whamalo. Ie ata hono hanga nuku. Ilonga mea. Ok manawa. Ke vai e whamalo o ia. Haleluya. Tapu mo e o tua mafi. Tapu mo e tahine ko Tasia, Ilaisa, Vaopako, Tanginoa. Tapu mo toloafe mo hoik. Pada foki ki e ngaha matapu le ko tope. Og dau heni e whiafkoini. Kau hongu whangamua. He tala whakatapu kutoa ko osi o noa whaki.
Ko hoku whatongia, koe whakafofongai, ai ulu motua. I e whahai o e whewhine. A lea i e tāhine, whahai tāhine, o e aho. O ko lawe i hok tuunga. I kai ke ngata e ulu te fua ko tangata. He whanau a Paula whinau mo Kalolaine. Ka koe si i tahau. Pea koe pui anga ia, hou whangaik mahama, mo e nau whanau, i he kolo eiki. Eiki a he whatongia. He aho o tau whawheta ia. Ka koe fungani, koe aho nai ngahi e Sihova. Ke ta fia mo haka hakai. Ke he henga ngahi polau karia lalahi. Ka kita no ai, hotoki i pōpawan. Ko Paula whinau, ko ene tangata eiki, ko eik no Mele, whiala kepa. Aisea tupou. Nai Maria Paula whinau pia mo Kalolaine, ko Latu. Ko e o whewhine, o walu naftalai, tawa te walu, o utulau. Tupuai a ngō whewhine e ua. Lahi, ko Mele tupou, whiela kepa kuiai e mutua koe ni. Pea koe si i, ko ana o tutupou whiela kepa, o kuiai e tāhine o e aho. Ko Mele tupou, na Maria mo Mosese whele mlomo, o Haamoa, Tofoa, o e hala mau mau koula. O iae na whanau e toko tolu. Ko lahi, Mele ana, saupo alofa, wheleni. Na Maria mo apayata, kai tuu. O kolomo tua, o iae na whanau, e toko hongo fulu mata. Tahine sisi, ko Mele po hiva wheleni. Na Maria, pe mo David Koka, o kolofo ou. O koe e tamahene a hiva, ko ka, mo whakamopuna. Pea koe sisi taha koe tamasi. Ko Paula Filemilomu.
Na Maria mo Mele latai Latu hoi o hate iho tungua o ia na whanau e toko hiva. Pea kuiheni pea mo e mokopuna o Paula fele milomu ko sio ka atame tupou pa te kauna e tokoni ke ngawe o e aho. Ko lahi e whanau tangata ko Samuela fele milomu ko e whalahi au o Samuela lomu ko Paula fele milomu. Ko ana o tu na Maria mo tupo hafune o iai ai toko ua ko lahi ko vea li aki i palasi na Maria mo vai sima lua mi halaloto o iai na toko tahta ko sisi ko Mele Tasia Ilaisa Vaopako Tanginoa ko fifine ia o aho tau patata he aho ni na Maria pe moe ono hoa o whaanga Filisione manu keika o hangata motua Tanginoa koe whaalahi o Tanginoa o hautu pia motupuse koe o whiwhine lahi tahaya o Nobele fohe vai vai. Ko whanga whaho whatongia e honi koe whafofonga i pe ai ulumotua. Ia Mele tupou whiela kepa whelem lom. Koe tau ke te whae tahine o e aho. Ake ai manatu ia kia ni api. Whale tangi o loto. Te ke ngalo a whe. Isa, te lia na kou paki halo te lie. Ka ki hata ala fili. Motoki vetea mai sia kutupua. Whaletangi o loto. Koe aho ni. Kada e ane afi. Ie hau sia hata umotua. O kumata tu tolu e tau. Ko tau te au. Isa. Ko seni tuli. Ki whae. Ula ki mukata ki pepa ki loloa. Ka koe ahe nia. Oi fia fia.
Koe aho e nia o whakawhetai. E hau sia mui e kui koe ni a maka maile. Koula o e mo ui whakaitaniti. O whamooni ai. Palomesi nai tala e. Ia e whaso. Koe pale o talangofua e mo ui fuoloa mo monu ia. Kia te au. Koe whekau me tahine o e aho. Koe ako. Ke mau e whakafuafua. Homo ngahi aho. Kamau haloto. Okpoto. Mahina o kutupu hake eni. Koe whanau. Tala monui aki ai. Kono hu se panidi foki. O whamalo kia te ia. Io. O tokolahe anga o whewhine. Kua whai whita. Koe uhi koe ahoni. Tahine Mele Tasia. Ilaisa. Vaopako Tanginoa. O kua whapoponga e atu ai whamili whae. E mau whawheta i hoa ausia. Ho te au tau. Whanga ko alofaki i he lotu. O mia e māma. Tau māma ngi ai ai. Mo mo ui ai. Mau whamalo atu. Ho tāsi pinga lelei ma ki ma tolu no kotoa. Tala i King Solomone. Koe mata lelei. Koe mea i kai ala whalala ki ai. Koe hoi hoi fua. Koe mea halo molofia. Ka. Koe whewhine o kapasia ki a Sihova. Koe ia e whakamalo ia. O mau tala monu atu. Mo mau wha tawange. Tawange mo Sihova. Koe o tua o monu. Kena lilingi mau mai pe. Ene ke lesi ma au. Ke tau te ikuna ngai au pen i he kahau. Whakamalo atu. He whainga maarie. Tawange mono lau maarie mafi. Kene whakamalo ai pe a kātoanga whawhetaini. O ko o whātu mo e lotu. Lewe lewa e malanga kau te tau atu. Nā mai. Whakawhetai ei ke ofa. Whakatapu ke he a whio ai o tuai o taulo tonga. Whakatapu ke he takilotu ana e whatongia mamafa tukituki o e ahawa. Hoi ri. Whakatapu heni ke rebotoa. Hau eiki.
Pe ku whakatapu ki a tahawhi, ka koe whahu e aho ni. Pe ku whakatapu ki a te koe. Tupou hawhune ho whakalangi poto uwhai. Tau lawe monu ai e aho koe ni. Whakatapu heni ki he family tamai o Mele, Tasia, Tanginoa. Pe ki he family o whae. Sola moe vulange ku tau he pangai o whakawhiawhia. Ko hiki ai ofa ai o tuaku whai mai whiwhine. Whita koeni ka koe kui. Tuku pe mua ke u whakatapu heni ki he whiwhine o e aho. Koe ofa e ki koe ne wau. Tuku pe ke mau salute ki a te koe. Tuku peke mau whafoki pēr langi ke he tauhi. Ko whai he o tua ma te koe. Koe ngahi historia o e whamiri. Kua whakao kua te ulumotu. E ki e akinau tolu whakao kua tu. Kai tuku mua ke whakao kua tu e au au. Ko au. Koe whohalahi o vea i loto palasi. Maire lua. Ko ia en ko ia i. Ka koe huinga e kutu ai hahani. Ko rea tu heni. Whakamopuna vea kotoa i wharendi. Ko whanau vea mo mea ki olunga. Tau whai ha whakapa-apa. Tau punau kia Tasia. Kone tau. Yono tau. Te au i haho koe. Moutu hake whakamopuna vea. E mea pe kumou ia i. Tu katoa. Oai maa. Ko rea tuka mau tolu, tau punau, whakapapa ke hepe whine, ko ne au sia, kono aho, te au e aho. Punau! Hei kai ke uto e whakaloloa, ko hapi api, ai taimi. Te utala noa pehe ofa e o tuaku lawe ai ai kui koe ni. He ko mo ostoka mea i kotoa e halafononga e whamiri, ko toku atu. He mau be, ka venga rea koe nina, ka mata ke ku whakahoa koe ofa o ki kai ka anga ia taimi. Tuku be ke to o mai a ki whai manatu merie e ua. Ke whakahoko atu ia. Ulu aki be koe manatu merie. Ai lahi a Tasia koe kukui ia. A vea, Riaki loto plasi mai re lua. Hao he taha, ko rere atu meheni ne kei moui. Ku hau ke he kutakata eki. Whae mau tala noa pa ku mau hawhea ke mau kata pe. Mau hawhea ke he tānoa vea. Ia tānoa mai e vea ka te au. Mo ilo pea vea koe he ni. Kai ke wilaupe ko te, kai ke hokoi ke he vea koe te mau kui. Adi kou fu. Taimina whanau ia vea koe ni. Ko kuta, koe ku manatu meri eri ko o mai e manatu meri e kukui ke whakapikinga ki hene. Tala mai he kukui ka tau ke ilo ka na whanau ia vea. Nai moi maha mahaki au pito. Fua pehe ene kui o lere, whakatasia ke na lere holo uwhaito o whakatonga. Aho taha, pahia petasia, viri petasia ka wharebak. Hanga noa e kukui, fua ia vea, lere ki whare mahaki. Ko hae uhinga o whai a kou lawe monua ia Tasia ia honi. Fuai e Tasia o awea vea ki whare mahaki. Kato ki lere holo a vea lahi e kukui. Kuosi ala Tasia pia mo vea ki whare mahaki. Uhinga ia ku lawe monua ia Tasia ko whewhine ku ofa. Whewhine o ku ne tauhi. Ano family. Tuku beke whakaosi aki ai ki manatu meri e whakaosi koe ni. Aho na e malolo ai e kukui. Wholau ki toko ua ki Tonga. Wholau toko ua ki Tonga ta koe ku na waka taha pe moe whine e iki. Kuosi vai pea Tasia. Ka koe ofa ku tuku pe ihono toko ua lahi. Whekau be ne whanau
Mo tu pe ave au he kai ke no fu ia se ria. Ave pe au ke sio ke mata. Ho ku toko wa. Uhinga ko ha ko ofa ia ya ko ni tau la mo luai. Alu ke pe Tasia. Taki ange pe viviri pe ke auange ke si umma pe kono toko wa. Ma uia i pe mo kauhen. Kauheni finau. Mau i Tonga pe me ka eiki ko ya. Kai viviri take pe Tasia ke au. Winga ko ni ofa kai o tua kula ve ho ni ya felau pe. Ko ko ke au sia. Tala mai pe he kuta mai. Miriami. Ko family o kuika ke tose toto aki haere. Pe tusi aki. Me ako to bete ke fai. Fai be ke lang eiki. O ana ke tuku. Ke tue noa family ya taimi. Tuku pe mua ke u whakano no atu he. Aho pe ndia e whakawheta. Whakamaro lahi. He aho ku tau lave monu ai. Uhinga peta koe o tuape. Tuku pe mua ke Latu na ai ke whai e whakihiwa ai whakamopuna vea. Ka teu tawhi ai pe aho kua upeko pure. Toi whakaloloa ia. Ke mea ai hoeki. Pe ke whewhine ana we aho. Whakatoa. Ko ofa tu aki moutolu, ofa ke mou mau ha aho fia po kresia. Malo. Awa tabe manatu Mele e faeni. Malo mu ilo le leipe, malo abi. Psalm 118, verse 24. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. Whakatapu mo ngahi, whakatapu ko osi hono whai. Ka tā mo au, mo ki mau tolu, ki mau whakawhawhonga atu. E mau whae, Luciane vai fo o halaunga. Ospikia. Agora ko le peke o lea whakapalangi na o wale peke iai whai lea ia. Kake sai. Nena, we love and appreciate you. We are thankful that you are here with us. 100 years is a long time to live. Growing up with you, you did a lot for us while our parents went to work. You look after us, wake us up in the morning, make our breakfast, pack our lunch, and in the evening, before my parents got home from work, you were there and we had dinner with you. Nena, we can't give you, no words is enough to show you our gratitude for what you have done for us. When we were younger, you used to say to me, talanga fua ka honga mātua,
ke mo ui fuoloa. I'm pretty sure, Nena, that you were really taronga to your mātua. Look how long you have lived. Hallelujah. You also say, Hemione, how ki heni? Because you know, the younger ones are looking at you. You always do the right thing. All right? And I know this because you always used to say it to me. And I know, Nena, that you are blessed with you are blessed with this long life because you're a good person. You're a strong woman. You're a God-fearing woman. You'd always read the Bible every morning. And even at your old age, when I come to visit you, there's always a Bible next to your bed. Nena ka ke iai ha lea e whiunga, ke whakamalo atu, ko ofa i mau tolu. Moe mau whae, pehe ke mau tamai. I can go on all day about, you know, what our Nena has done for us. I'll just leo manatu Mele to my grandma. Just the area kanaki that she would do. She was a dutiful wife. Our grandfather passed away in 94. And, you know, we were old enough to remember things that she used to do for him, for our grandfather. And we learned things from her, the way that she loved our grandfather, the way she loved her children, the way she loved her grandchildren. And all those things, it sticks with us. You know, getting up early in the morning, even in her late 70s, she was still looking after us. And when you think about it, that's old age. And she was still doing stuff for us. And not only us, but all our other first cousins as well. Thank you for loving us, Nena. Ofatu. We'd like to end our speech today just with my mum's favorite hymn, just Vesi be taha. Himi whānoa hiva. Si suka makatu, whakamalu ki au, ko hela I he hala, mo potu la la au. Ka futo a whaeni I kaha kaulelei, ka koto maka I kaha malolo anga. Kore penki o whanga ngai whakatapu ko o singa o awhaki. Ka tā mō maua ke whai e maki lea mana Mele ki he kui koene. Se ini, whekau kovi, Tanginoa sau. Ko i ngoia e mawhai. Kai o whatuen ki a leki ale motua, moho eiki, tō luafe, pehe ki a toka I whanga uta, lomu, moha matapule. Pehe ki kau whai whikau, whakatapot ka moutonu, pehe ki wha mili kotoa mo uhen. Ko e maki manatu Mele e peisia I he matupu hake I Tonga.
Ko maua foke ai uraki uraki moko puna. Paku matatau pe mo ha whahinga moko puna i ha whamini. Ko uraki moko puna o whapehei e Tonga. Ko e iku e na o e hanga ki iku e. Ino ka waiwai, ho kui. Pai ana pehe maua. Pea ko foi tupu ake ko foi kolo pe tolu. Nei whai kai e mau whewhanonga aki. E ko whine eiki, na e tauhi. Wā hawhi au pito mono family. Pa ko foi kolo tolo ko ni ko kolo mo tua pe. Havelu, mo tofoa. Foi kolo i e tolu, le whai e whenonga aki e whine eiki. Kaya me tofoa, o si ilo katoa e kau tofoa. Me ta whaaki koe ki tuliki koe. Ko si ilo katoa ai ngahi kau ulu motua mo mea ko ia mas ma loto e maua. Pea pehe ki kolo motua. Ko aleki mele moala ale motua ko mau tutupu whakataha. Pea ma nai pehe e mau whewhanonga aki. Ko nau i havelu, pea mau i kolo motua, pea mau pehe atu ki he whamiri koe i tofoa. Hea koe mea ia nei mau inga ki whine eki no whamiri mua he mea kotoa pehe ki he lotu. Hei kai peke toa whine eki ha lotu. Ko pau peke ne mau ia lotu, me pongpongi, hoa e fiafi, hawhainga aho pe, ko pau peke ia whine eki. Pea ko whakamalo, ko sio atu heni ki he ngai fofonga. Me he ngai whamiri, ulu motua. O ko ate mo whakapapa. Mo whakamalo mo motua. Homo si ofa. Kondo tau te au eni. Ko ene whaene tau te au mo ia. Me havelu loto. Ko ene kui me havelu loto, ko Paula finau. Ko fu havelu loto eni. Pa ko feitu pe ak mau ilo. Mau ofa atu ka mau tolu, ngahi family. Kai ke lau haingoa na toa taha. O kui hene no whangatoko ua, whanau no whangatoko ua, whanau no whangatonga ane. O kui hene, katoa tofoa, ngahi haake kehe kui hene. Tulau atu mo aleki, whahai ko ia. Ko maulu, whangamopuna maulu. Kawau he ofi ka maulu. Lata au pita maulu ke hau ko mau api, ko hui ko family. Pa ko mea ia ko na usai ia he taka mo e kawhine eki ko hui ko na ufangaki i Talanoa ko ia whakawhine mātua. Pa ko maulu, ko kau pehe ko hanga aiha ke ha konga eiki pa ko e ha. Ka ko maulu, ko whawhai ko ha mea mau api. Pa ko pehe, ko tangi ko hataha, o pehe ma maulu. Tuka tangi ha ko api hou eiki en. Pa ko ke whiwhiri e ngahi mea ko ia ka ko mea ia ka waiwai. Ai tafuloi, ai kakai, mo whai e mea toton. Pa ko ia, ko ofa atu, kia mo tolu kotoa, hawelu to foa, mo kolo motua. Kai pasi ki he hoko iau ke ne whakaosi atu. Ofa atu ki he kui koe ni. Tasia. Kore peke upanga ngai whatapu kai. Hoko tai pe ngai manat meli e ke mau kui. O kui manat meli e koi ke kia nena me keire kape. Vare ti poke nai pere ia. O pae mohe e tukpe ke mohe. Koe kau ia ha mea. Ko au e keire ka mo ilo i pe tu whaloto have loto. Whaloto whamore have loto. Tu tonu beha ma loto whare. Ko loto whare nai whanau ia iau. Pea ko e whai pe lotu e hengi, ni mai hengi. Te vi ai ki rea pepa ki repa palangi. Silo e ki whanau pe moe. When I grow up, Nana carried me. I'm still a baby. Probably I was 1 or 2 years old.
carry me to church while I'm still sleeping, and carry me back home, and I'm still sleeping, and I grow up like that. Yes. Kaya ngai au tupu. Fua bea nena ki whai lotu, footpath pe mi mau lotu mau whare, ke whare lotu ko hawi lotu awelo. O whai lotu osi, te fua bea he ngengi o fua ko mau api, o hoko te mohe. Nai pehe tokanga ko nena, ene tokanga ko ke mea. O awe mau tolu ke mau tokanga ke lotu. Pe koe mea bea nene whai, ko pongi mo mea u whai ne lotu, ko pouri mo mea u whai ne lotu, pia ne tala mai mau pe, tonga, tuku e whaakai, so kai mea mo i woloa ne na, tuku e whaakai pake, lotu, tokanga ke he lotu tonga. Ko e manatuia ke whae koe ni. He hao mai koe ke ne motua, kua whuko whakakao ia. Ko rat pe o taka, sat pe ne pe si, nena to maki tola ni maka ke ala ko, o aia ka kuinu he pausa. Manela, kai, koe tola te au ia, o si ilo pe he ne ki ko pe oi awe. Te ki te si ai pe mo ki te si pe he, na ku holo. O te au pe maha ko lau mahina o ku kei, mau pe nena e mea. Hai te alpe, nena te tomai ki tola ua koe, a kuinu, mai nena tonga, tola ua noa, waka tola ua. Pena pe he, o taka si nena, koe aho pe he ke toi ilo lau fika koe panga, mahalo koe aho ia ho alu. Kata pe nela, tusi wanga tai koe. Koe ku nofo koe i kolo, nau hiki mai foki ki e o foki feitu mantuloti. Kau nofo pe ai kolo i feitu pondai mo mea. Koe ku mea kwhai, koe tampe nela te ala te weekend ni, o siwan. Koe kwau koe a, koe smaua ke pefi nei ki, o si tau ke kulu, whai ake mea kai, he te wilo beka te hao, o wilo beka e tau ake kulu. E he whine eki. Nai pehe ne opa kakaman. Nai a upo ke i kuki. Pakare ratu ko o te mohe kita kai vete ko tō wala ke whetoki. O si haia fōho tō wala. Nai pehe ne opa ka nena ka mautolu. Tai tau me whine eki. Pako kusio ko ke heke ne opa hange ko ne opa ka Tanginoa. Ko mau kui. Ko siona ea nai mea. Siona nai ke het pene me. Ko ne teimi kou te wai. E hae ne e foi sote e tolu pe wha. O tau pe he e ua tolopu. Tau ke si oi. Pati ha tu e te foi sote koe. O sa ko tu e foi sote koe pe whiunga. O pau ke loto i ki ai. E take. Alo te mai ha sote ke te hane me mua. Mau hane a foi sote e wha e nima pe ono. O tau. Ka kokusi o koe ke mea e tauhi koe. Mea koe wha e. Na e kai peke ke aha mea hane mea. Pehe pe launga mea. Pehe pe anena au ke malolo a Tanginoa. Nai pehe pe ne taui. Ka hane hano talau sese. Tulo pehe ngai rea. E hane fai tasi se fia tau. O he ngai pehe. Ka hau e tangata iki o sio. Sio mea ko fe sote ke. E pehe te tauhi ko anena ko e maukui. Ne pehe pe ne tauhi au ka mautolu. E no pe ko ne noho. Tonga i mau tolu ta mai, tokanga ke lotu, pe whasisi e kai, tonga whamaa sino, ke mo i fualoa. Nena, tia le whiunga, whakahoko te pe, si ofa maa sen whikau koui, me tonga kat koe nena. Ko ilo pe koe, Pea koe si loi pe ai ofa man a sen ka te koe. Ngai aho koe ni, koe tau whelotu a ki pe, ule whakahoko ki nau tolu e ngai mea kotoa pe. Pea kou tui mo whalala ki ho ore anen. Ke tokanga ki lotu, ke koe tau matai kolo a pe. Pea koe mea pena ke whika ulake pena ke ofa ai a lotu pe. Ko ofa lai atu ke mo ngai fofonga. Pea ke ofa atu ke whahu, Tolua, pehe ke o mau eki, remotua, pehe ke lomu, pehe moe kawhaki ulmotua, mau whae, pehe fo ke ki motol kotoa, pehe si kui koen ko mafi, family ko si mafi he maa,
Kau e kau sina eke mau family ko ia me to foa. Ok ne si heni pe, ne ko si lawa pe o me mai pe mo i heni sale o te ka ko ringa ko ofa ko e ok ne fai te whenga pe ke au ki ako ni. Ko whamalola he tu li toni pe he gatoa o si o mai o mo sina eki ke si au mai a Tasia. Whamalola he tu ke ngai fofonga kotoa pe ke o whae ko ni na lava mai ni Amerika pe ka Helena Margareta whamalola he kat moa. Ko tange koe ngai mea ko ni koe foksi whanonga mambe ko ke kautumbari e koe. Ka ko whamaloa tuloa pe. Whamaloa te mo lava mo si lava mai ke a koe ni pe he whanga cousin Samantha pe he ke ho da mai ka te oto Vaopako and Susana ko first time in we all see each other. We always keep in touch in Facebook and things. We never see it before. See they in the 30s and we never see each other, but that's our first cousin. See so many they all go everywhere, but thank God Nena he was keep us all together today. Thank you so much for coming today. We are, we are spend the time here, even when we're going back. We, hope God will be with you. Kaya Margareta mo Helena. Kaya mo foki atu, ma overlahet ka mo do. Overlahet ka ngai fofonga do be. Patulot ka Hawaii ma lolo no for be mo do. Ko be gileat tua fatu. Tubero whamalope kai kia hakure ai maho. Ka whamalo den ke whamobuna lomu. Pe efo whamobuna wai. Whamobuna sepo. Whamobuna peo o vea lahi. Pe heka boge whamiri. O tunga mo whamalo, malo pito mo lawa mai a koini. O tau whakawhia fia senturi. Ko au ane tanga koe niki he taute. Ko ia o whamalo lai a ka ki mo tau katoa. O mo mea mahe a koini. Koe ahu mahau ingaini. Ka ki tau tolu. Ke tau hanga wako ai mo e tau mo ui e mea. Tau pagi a hakure a koe wheuna a koe whama no pe. Ko mo mea katoa mai a honi ki. Ke tau kaunga whawhia fia. Tau moi whine eke o e aha koe. Ka kia rea i e mau, waka hange koe ni ko kamata ke ngalo i a te au. Mo whamu puna piriu. Ka bau mo i heni he a koe ni ko whamu halo la he ka ki mo tau kato. O mo mea mai e a mau inga koe ni te koe. Pefte whakatahai pe me whine e ki. Oia, ka kia mea e mau, ka kia mea ia e koe motua koe ni,
Ko kamai a ka boha punu. Ka ko si a wia. Ko lahi o ka ke ne he. Ko tok tu e ni a aku e whainga mea te. Ko ia. Ka ke harea e whenua ko e whamalo ke ka muto ka atoa. O mo mea mahe a koe ni ke tau whakataha. Whawhia fia e ke malo. Malo, mahalo ko. Tulou. Kainga, mi família. Ko ingoa ko tolu afi ni tu i waha kaho. Ko e whohao tu i wanga no kiu. Pa koe lahi au o tu i wanga no he tai nimi. Koe ku manatu Mele e ka Tasia. Koe he fine angalelei mooni he kuro sio ki ai. Koe taimi ko toa peko a Latu pe mā Tasia. Ta ki kui e whahata lotu. Pa kualu pe koe taimi. Me ko whanga whakatonga ngai. Ai mole e ne whakaukau. E tō tolu tō whahano tāpua ki au. Kai hala tāki ia te ao ni whanau ki tāpua ki e whanau. Koe tū koe ni koe mau whanau. Ko au, koe black sipi au e whanau. Nā e tā mau pia he whae he aho kotoa pe. Ko kai ki talango fua whai ne whekau. Pe mai ki walu ke a kōwhoki mai o hua e ngau e i api. Ta taha ke au alu ke wafu o tuli hopo ai. Ko whoki mai ko i a tā au. Ko mea ta tau pehe aha kotoa. Ko kai alu hake koe ku fulahi. Ko ku hau ki mulini. O sio he mea laha iai. E angai mo ui. Nau nofo i tongana e kai ki ia ha mea e te uwhai. Nā e ka kaine nau whai e fō, whai e kuki. Ka hoku loto, koe ku ofa ka nau tolu. E to tongi whakawhewhe. Ko whe taimi te ulawa tokoni ka nau tolu. Kaka foi mea pe taha. Mahino ko wata mai ke te alono fo he lotu pa te lotu. Te hao ki murini pa te hao ngā ue e te hoto iwi. Awe ke lotu, kumia e te monu mo tāpua ki te mauai. Ko au whoki kai hau e ki au e siasi tonga tau a taina i Centennial. Ko e wike whakaosko toa pe mahi nā kou lea tuku ai he mau siasi. Mea pe taha kou lea ki mo kore ke kāinga lotu. O lotu pa mo whio fo whani e kai mea ia koe te mo monu maa e monu mo tāpua ki. Ko mea kotoa pe kāinga anga e kusio. Mo kumi ko ke kumi e haku mo ui. He whanua muri. O kai ke ulau ai he la ia mo ha mea e taha.
O ko ngā ue he taimimi, ko ngā ue he haka koe uka mea. O kuia e kutikite ngā ue he ko alo ako koe ki o mau. O kuria kia ko alo ako, alo anofo ngā ue ai. He ngā ue koe ku vela lahi taha. Ke o ngoi, ai whetawhetawe i koe ei, pa maua i koe mea koe he o toni mā. Koe mea e koe o kulau koe. Ai ke tawhe e, pa toki mau e. Koe monu uia mo tāpaki te utalatunga mou tolu. Tasia, o whalahe atu ka koe. Ke au kou si o tonu he tau te au. Neongo na kai ke si o he tau te au e me ki ta ngā. Ka koe toki si o tonu e ni he ahoni. Ke au mo oni ki ai. Kou tui pe ia aho te wau ki ai. He koe mea ko ia ka inga. Koe loto. Tuku ke o tua pa te lotu ke mooni. Koe mea ia taha te utala atu ai. Te ke au ke tau te au ka pau te ke lotu. Pa ke nofo ai. Koe mea ia o kulau koe mooni. Koe whaka ofo taha te nofo mama koe ni. Sio ke mea koe. Koloa koe ni. Koe mea au ia. Koe mea ia koe aluai koho mou loto. Ke mou mau mai. Manatui. Iai aho te mate ai. Alo si no ke kele nofo pe a koloa he i e mama koe ni. Mo nofo whakaukau i mea ko ia kai ngā Tonga. O lotu, pea lotu ke mooni, pa mo nofo whiofo o whani. He nai tuku e tupo laki tau tolu ki langi. Mea ko toa peo tau whai he mama ko niu wheha laki. E uu, ko talatu, e uu ia ko e ka paute ke whai e mea hala. He nai osi tuku he oe he tui a koe moau ki langi. Koe o tua pe taha te ne pure, pa koe ia pe pure whakalewe lewa, ke anga e tau nofo mama koe ni. Iaha tau tutuku e ahoni ka inga. Mo nofo whio o whani. O whewhe tu mo nofo ai. O whake toko ni mo tolu he eiki. Taki mo tolka mo feitu to tonu ke mo nofo ki ai. O papa mo nofo he lotu ko mea mahu inga. Ko fe siasi o ke alu ki ai. Lotu pa ke nofo ai. O tokoni kono wha o siasi o ke nofo ai. Iaha tau mawai haoni. Tau mawai pe mo i ki tua whatu. O whatu Tasia. Paula rea, pati kau ma rawai. Whaftaiki hei ki. Ko rea e ko whai hoi ki. Pekai te whaharea. Ko le pe mua. Whai umari e koe nige whahatau lotu. O whakakato. Ai aho mahu ingani. Ki mua ai. Tu pe mua. Mele Tasia. Tanginoa. O whalahi atu kia te koe. Malo sisu malo sisu malo sisu malo sisu Whakawheta i e ki Whakawheta i
Thank you, Jesus. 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 Malosisu, oh malosisu, Egrere umauhanga tuki he afiona. Fon humolo to he whakawheta. Ko tuku ke maumata ho langi langi. Isi Tasia he aho koini. Ko tuku ke maumata ai ofa he kakau mai me ngai feitu kehe. Tuku ke maumata ai fie fia. Io tuku ke maumata ai sino whakalangi i o kaunanga. He koe talai au kehe ai teunga o e whetuu. O kehe ai teunga o e mahina. Io o kehe ai teunga o sino whakalangi. E ko maumata ai he ahoni. Whawhetai pe koe whiha ngeau ai mo ui. Ne aunga ki ai. Ai mo ui a ho kaunanga. Mau whakawhetai atu ki he awhiona. Mau whakamalo atu koe uhi. Koe ne ngahi talatalai whare kotoa pe. Nasi ai e whaifkau malolo kau maa e whanau. Whangamoko puna kau maa e family hono kotoa pe. Io mea hena tolafe kau maa lea mutua. E aku mau whawhetai atu ki he awhiona. Ege mau hanga atu ki ate koe. Mau whakamalo atu ho tokoni mai ke whiohi mau whai he aho koe ni. Pe aku mau ngoe lave mai ho lau maari e maoni oni. Kia te ki mahu tolu. Ku mau hanga atu ki ate koe. Ilonga hame au kai ki kakato he mau ngao e ahoni. Whaka kakato mai milangina. Kake ave mua ki mau tolu ki ho mau taktafe i tuu mau whanonga mai me iai. Ia te hoe ki, whai kau malolo. Ia pehe ke kau whalau kotoa be. Io, si Tasia ki hono api. Ege mau whawhetai at ke he awhiona. Tukai be ki hoko atu e mau moui, whai ho whakalangi me tai mi wau ki i tāni kina. E kere se tau e kosi sukalaisi. Me o whae o tua, mo whio he lau maari e maoni oni. Te ki mau tolu kotoa be ia o ta ngata. Amen. Amen.
I o malo, o malo e kau whai te kau na whai ngā o mahawi ngā koeni. Koeni pe ko lava, whai ka uhinga ia ko tau osi. Kei hoko atu pe kai ata pe mo igi pe kau whai te kau. Ia o ilo ki ai e tolahi e na una ki whai na huiwa e ua tāpe. O tau kei mao pe e whareni o au ki o no. Alo. Taka malo kulahi patonia malo First of all, I would like to say thank you for everybody here. Thank you for all the people from overseas, especially the people from America, New Zealand, Tonga, or whatever. For all of us here, especially the family from America, thank you for coming. It's a special day for our mother, our grandmother, our auntie. She has lived with us for going 11 years now, and my wife have done a good job, especially my wife, Paula. The last 2 years, especially because of the COVID, as everybody visit my house, they know how she is now, because mom just changing bed and eating bed. You know what that means. On a day like this, I was like, very easy to forget, because I'm not often that I speak in front of the people. I would like to say, hold up for the and to wifey, or whatever you could call. I'm a new man, and I don't understand much of Filipino, but I have my respect to say thank you for everybody. Tasia is a very good mother-in-law to me. She always gives me money when I ask to play golf. She never say no, but I asked for 20, she gave me 50. And I have to stop. Because when you ask for 20, she gave me 50. No. So I didn't continue to do that. She's a good mother. She lives with me now and my wife for almost 11 years now. And I thank you to my wife. I've done a very good job, especially the last 2 years. And all the family who coming to visit her, thank you very much. I never forget. I never forget you guys for giving hand. And I would like to thank you for everybody who put on the birthday today. All the nephews and nieces all got together and put this her day today is a big day. And the song I wrote for my dedicated mother-in-law is in front of him. Dear mother.
May God bless you and me. Thank you very much for coming today. And happy birthday, Mom. May God bless you and beyond. Vaopako. Ko
MMT! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Come on, guys! Tómaselo, güey.
Fakata
Tu